A, vidi kaj jebeno stablo. Ale brate, vidi ovo stablo. Ale, kaj jebeno stablo. Brate, mogli bi baš zagrli ovo stablo. Znaš šta? Ajmo mi zagrlit ovo stablo. Zagarit? Brate, ajmo prvo zagrlit ovo stablo. Ma ne, ajmo ga i zagrlit. Znaš šta, ajmo zagrli ovo stablo. Koji jebeni rediktor? Travaši glup. Gadite mi se. Hej! O, da. Pod! Pod. Jebeni pod. Pod jebeni! Ja volim pod. Ja obožavam pod! Ja isto, brate. Pod! Pod. Moja prva i jedina ljubav. Moja prva ljubav. Moja prva ljubav. Moja prva ljubav. Znaš šta? Ajmo mi zagrlit ovo stablo. Zagarit? Zagarit, ba jesam to rekao? Zagarit? Ali čekaj, to je još bolje.